Национ проектты ӕххӕсткӕнынадыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны Хицауады хӕдзары. Ӕмбырды архайдтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Владимир Надыкта. Республикӕмӕ куыд ссыд кусӕг балцы, куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны нысангонд хӕстӕ хорз ӕххӕст кӕнынц. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны фӕхуыздӕр национ проектты бюджетимӕ куыст. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, социалон-экономикон райрӕзтӕн республикӕйӕн 12 национ проекты фӕлгӕты рахай кодтой 11 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у иумӕрдӕг хатты фылдӕр. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, национ проекты райрӕзтмӕ республикӕйы кӕй ис бӕстон цӕстдард. Ацы хъуыддагӕн республикӕйӕн 12 национ проекты фӕлгӕты рахай кодтой 11 миллиард сомӕй фылдӕр, афтӕ Ноггонд цӕуынц фӕндӕгтӕ, аразынц культурон, ахуырадон, медицинон ӕмӕ спортивон уагдӕттӕ. Уымӕй уӕлдай нывыл кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ.